Pencapa silat. Emang ini juragan makanya rumahnya Karang kesel. Emang itu yang masalah di kantor kelurahan gimana sih? Ngeliatin apaan sih? Ada orang nggak sih? Lah emang lah begini kalau bukan orang kita ondel-ondel. Maksud gue selain lu sama gue ada orang nggak tuh? Tadi TV yang beberapa kali hidup lagi, hidup lagi. Lah itu begitu saya matiin enggak. TV nggak ada orangnya. Yang kagak-kagak aja. I know I shouldn't complain about a free trip, but geez, you guys give the worst call during wake-up calls. All right, do you have the tickets? Well, I've got them. Here's your pens. I got my. Perasaan gue tangan gue mencet. 77, 14. Lo kalau nyale lagi berarti lo ngeledek gue lo. 8, Miren! 9, 10. How come none of us are sitting together? This time of year, we're lucky to get on the same plane. Kenapa lo? Apa gue mesti di sini aja kali ya? Lo aduh, sama nyampunya nggak akur lo. Where's Kevin? What happened? What happened? Eh, gimana mati juga? What happened? What happened? What happened? Miren! Ya! Eh, mati, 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 mati. Ini gini banget. Ya Allah! Ini Mirin pasti ngeledek gue ini emang Mirin pasti. Ayo, bunyi deh. Nyala dulu. Nyala deh. Mirin! Ada apa sih, Kan? Ada apa sih? Kalau lu yang nyalain ya, lu ngeledek dulu. Lu ngeledek dulu ya. Ngaku, ngaku. Nyetel TV kayak orang muda. Yang nyetel bukan gue. Matiin, matiin, matiin. Lah nyetel TV kayak orang kagak punya kuping. Sama lu digituin doang mati. Gue mencet berapa kali tadi? Ya juragan bukan lempengannya dipencet, kalau mau mencet lempengannya dong. Lah juragan gimana kalau manggil saya? Jangan dibarung sama TV, kuping saya. Gua masuk TV, udah nyala, udah bunyi pelentang-pelenteng. Gua kira lu lagi ngelempar-ngelemparin besi, tahu nggak? Kedahal, kedahal. Kedahalnya gua diledek. Dia kamu sama yang ngeledek masa sama yang berani kan? Kalau dia berani ledek juragan, sama juga dia berani sama saya. Nanti saya kasih pencak silet. Pencak silet lagu lu demek. Pencapa silat. Emang ini juragan makanya rumahnya Karang kesel. Emang itu yang masalah di kantor kelurahan gimana sih? Ngeliatin apaan sih? Ada orang nggak sih? Lah emang lah begini kalau bukan orang kita ondel-ondel. Maksud gue selain lu sama gue ada orang nggak tuh? Tadi TV yang beberapa kali hidup lagi, hidup lagi. Lah itu begitu saya matiin enggak. Dia ngertian lu ya. Ini juragan dari kantor kelurahan saya tanya itu gimana hasilnya? Beres kan? Apa lu ketawa? Itu yang masalah foto. Nih. Wah, gua. Oh, fotonya bundar. Fotonya kecil-kecil, dikit-dikit fotonya. Lah masa fotonya segini? Terus gimana? Mana gue bisa lihat tuh orang cakep apa kagak? Seksi apa kagak? Boto apa kagak? Nah kalau gue timbang liat fotonya kecil-kecil, kalau kakinya jinjet, kalau tangannya dempet, kalau ileran, kalau palanya botak, mau dibilang apa? Ngomong botak boleh, tapi kalau dempet jangan ngomong lagi dong. Emang apa? Kan juragan tahu, saya ngomong dempet saya mana kesel kan tuh. 1, 2, 3, 4, 5. Tuh lihat tuh. Kan yang ini nggak bisa misah. Sorry. Sorry, kan juragan saya ngomongin perut juragan kayak gentong, juragan marah. Nah sekarang kita jangan saling memarah. Juragan yang ngata tangan saya begini, juragan saya nggak katain gendut kan ya? Terus deh. Gue ingat nih. Terus gimana kan? Begini, kita kan yang namanya Kawin nih ke, yang bakal cari bini itu kan nggak boleh sembarangan. Iya dong nggak. Yang mesti kita serak. Terus agamanya mesti bagus. Bagus jelas. Turunannya kita mesti lihat. Turunan mas rasa begini kan. Yang paling bagus itu turunan Cipanas kan. Culek ke bawah. Kalau remen jeblot nyebur ke sawah. Mati. Keturunan. Juragan mah turunan. Kalau turunan itu kan teman tanjakan. Keturunan. Bahasa juragan, masa juragan perut gede bahasanya begitu? Terus, sebut-sebut terus. Nah, ayo katain ini. Perut gede begini, kasih makan lu, tahu nggak? Ya, kamu juga iya kan soalnya begini kan, kita di sini kalau kurang-kurang humor. Saya makanya sering bikin humor, bukan apa-apa kan. Juragan orang sendiri, nggak punya bini. Saya sendiri, jadi juragan jangan sampai juragan nanti. Ini seminggu saya nggak humor, juragan kurus begini. Ini. Kurus apa gemuk ya? Iya. Keren. Hah? Keren ya? Keren kayak ondel-ondel. Sekarang begini. Hah? Kita ini emang lelaki paling sulit. Kadang-kadang kita suka malu. Bener kan? Kalau mau nyaruk masuk kampung, keluar kampung, cari bini kita malu. Mungkinnya orang-orang dulu juga suka bilang pakai perantara. Perantara? Oh, jadi minta tolong mesti sama perempuan lagi. Soalnya kalau perempuan pintar ngerayu, dia ngomong, kocek. Gitu. Pantes perempuan sering ngocek. Kalau gitu dia sering perempuan makan kadang-kadang ngomongin gue emang suka begitu. Bari nyari kutu ngomong bikin banyak si ada janda katanya cakep umpamanya. Aduh, terus dia ngomong dah. Iya. Oh no, ada duda keren nah. Pak Amir tuh yang manis tuh bilang gitu dia. Oh no, ada duda keren no. Siapa Pak Amir no yang duda keren, yang awak kayak dodol no. Nggak laku dong kalau begitu. Dodol biar hitam kan manis kan? Enak. Sama juga juragan biar hitam. Nah, maka dari sekarang. Nah, saya kemana nih? Lo pergi ke rumah Bu Eti, gue minta tolong sama dia. Oh. Suruh dia datang sekarang juga, bilangin urusan jodoh sama urusan duit. Oh, suruh ke sini? Sekarang juga, nggak pakai besok-besok. Yang nyuruh juragan? Betul kan? Ya. Nggak salah nih? Tidak salah. Benar? Benar. Siap. Jalan, laksanakan. Siap. 17, Buzz. Jimmy, you gonna take my bag? You take my bag? Come on. Apa nih? Ya, ilah Pok, pakai kata tumben. Iya, nggak sari-sarinya. Saya, Pok, sebenarnya kalau katanya saya dengerin mah dari kemarin 2 kali suruh. Suruh? Sama Pak Amir. Suruh apaan lah? Hah? Disuruh apaan? Disuruh cari jodoh. Disuruh cari jodoh? Iya. Terus? Nah maksudnya ngomong sama Mpok gitu. Suruh cari jodoh maksudnya apa? Pak Amir begini, makanya saya cari jodoh. Tadinya saya nggak yakin. Terus makanya saya yakin utas beda. Apa? Bapak ngomong. Ustad. Kalau Mpok ngeliatin saya aja. Aduh ngomong begitu, nggak becus. Gue liat aja lu grogi lu kelihatannya kayaknya. Bukannya grogi emang ngomong, saya emang mandet-mandet, emang kaya mau begitu. Emang kaya. Belangsak kemarin. Namanya Bapak, ini dunungan saya sering ngobrol sama Ustadz Kimo. Dia disuruh tahun-tahun ini biar sebagaimana mungkin kalau bisa bulan ini disuruh cari bini. Suruh cari bini. Iya. Cari jodoh. Terus lu datang kemari. Iya. Heh, emangnya gua maklar jodoh? Nyari-nyariin jodoh? Lu jangan hina gue ya. Biar gini-gini gue masih bisa makan tuh si Mama tambal ban. Jangan menghina lo. Emangnya gue maklar lo gak gue batal? Nyuruh-nyuruh lu. Lah ini Mpok jangan salah pengertian. Jangan pengertian apa? Ini kan rezeki namanya. Menghina tuh namanya sama gue lo. Pok, jangan suka begitu. Mpok kalau ngomong begitu berarti Mpok marah sama saya dong. Iya lo, mau aja disuruh-suruh. Makanya Mpok sering makan belimbing. Darah tingginya jadi darah tingginya jadi turun. Darah tinggi, gue gak punya darah tinggi. Gue kesel tau gak? Ngina lo. Bukan begitu, Pok. Tentang gue orang susah ya, tentang gue punya laki, tentang gue jande. Dianggap apa gue? Hah? Ya, Mpok jangan notot mana megang pisau lagi. Begini, siapa tahu urusan sama dunungan saya bisa cocok. Cocok soal apa? Lah soal kawin. Soal jodoh maksud lo? Nah, soal jodoh. Kali-kali aja berurusannya bisa seret gitu. Ti, jangan mau kapiran lu diracunin. Tuh, dengar tuh. Ini bensin ada-ada aja. Ngapa emangnya? Jadi orang mati, emak tinggal emak. Jadi kalau gue mau ya, gila. Ya. Aega, Aega. Bangun, bangun.